ẹ̀rọ àlákàlà. Ẹ̀rọ àlákàlà fún wọn tó máa ń sábà lálàákàlà tó jẹ́ pé bó bá ṣe ń já balẹ̀ wàá máa já sókè, wàá máa já sí kòtò, já sí gegere lójú oorun. Tó bá ṣe ń gbé ẹ wọnú omi ló máa gbé ẹ padà sójú òfurufú. Tó bá ṣe ń wọ horo ló máa já sí gbangba. Oríṣiríṣi àlá lójoojúmọ́. Kò le o. Ẹ̀rọ ẹ̀ ni mo mú wá yìí o. Nǹkan kan ṣoṣo tẹ́ kàn máa ṣe fún mi ni pé ẹ máa bá wa like, kẹ́ máa share iṣẹ́ yìí, kẹ́ máa bá wa like ẹ̀, kẹ́ máa comment. Ẹ fẹ̀mí ìmoore hàn. Kò easy. Nǹkan téèyàn fi ń jẹ tó fi mu kó wá máa fi sílẹ̀. Kó má yọ kúrò, kó má fi kún, kó jẹ́ pé bó ṣe jẹ́ náà ló ṣe ń gbé kalẹ̀ fún yín tó fi ń ṣe yín lóore. Ẹ fẹ̀mí ìmoore hàn sírú ẹni bẹ́ẹ̀. Kí àwọn nǹkan yẹn gan kó lè jẹ́ fẹ́yìn náà tẹ́ bá ṣe. Tẹ́ bá fẹ̀mí ìmoore hàn á jẹ́ fún yín. Nǹkan píníṣín ni. Nǹkan tí ò tiẹ̀ ná yín lówó rárá ni. Kò ná yín lówó rárá o. Eléyìí ò ná yín lówó kankan. Ó kàn lè ná yín wàhálà díẹ̀ ní fẹ́lòmíì. Kí lẹ máa lọ wá? Ẹ lọ wá eérú àrò, eérú ìkàsì. Kó tó di pé ẹ máa sọ̀rọ̀ sí anybody. Ẹ ti fojú dá eérú yẹn sílẹ̀ bí àná. Bóyá àrò tó fi ń dáná, tí wọ́n ń togi sí tó fi ń dáná. Tó bá dẹ̀ jẹ́ teléèdú náà ni. Èédú táwọn ìyá alágbàdo, ìyá oníbọ̀ọ̀lì tó ti lò tán, tó ti lò bí àná, tó ti jó, tó ti dérú, ẹ rọra bẹ̀ wọ́n kó bá yín gbé sẹ́gbẹ̀ẹ́ kan. Kẹ́ tó sọ̀rọ̀ síyàn, ẹ lọ bẹ̀, ẹ bù ú. Ẹ jẹ́ kó pọ̀ dáadáa. Ẹ má gbá yẹ̀pẹ̀ mọ́ o. Ẹ jọ eérú yẹn, ẹsẹ dọ̀tí, ó máa ní dọ̀tí, àwọn dọ̀tí, èédú kéékèèké, ẹsẹ kúrò nínú ẹ̀. Ṣé wá rí èyí tó jẹ́ eérú gangan yẹn? Ẹ rọra dà á sínú bowl kan. Ẹ bu iyọ̀ sí, iyọ̀, ẹ wọ kíṣìn yín, iyọ̀ ọbẹ̀, iyọ̀ tẹ́ fi ń sebẹ̀ yẹn, sea salt yẹn. Ẹ rọra bù ú, ẹ jẹ́ kó pọ̀ dáadáa, ẹ bù sínú eérú yẹn. Ó tán o. Ẹ pò ó dáadáa. Ẹ pò ó mọ́ ọṣẹ. Èyíkéyìí ọṣẹ tí wọ́n bá like, pò ó mọ́. Kó wọ́n mi sí nítorí ó máa ń le, ó máa ń strong bákan o. Wàá wọ́n mi sí, wàá fi pò ó dáadáa. Ìyẹn ò tún ní pé kó ṣàn jù o. Rọra kó sínú nǹkan kan. Gbé sẹ́gbẹ̀ẹ́ kan. Ṣó wá rí eléyìí à kí ń lò kàn déédéé ń lo iṣẹ́ yìí o. Ìwọ tó bá ṣe kó gbé sẹ́gbẹ̀ẹ́ kan. Ṣé o ti rí ọjọ́ tó bá tún ti lálàá yẹn, tó bá tún ti gbé wá, tó tún ti dé lóru mọ́jú, rọra dìde nídàájí, ó jí báyìí. Bó jẹ́ òru yẹn náà tó jí, má sọ̀rọ̀ séèyàn kankan o. Rọra lọ bu ọṣẹ yẹn níbi tó gbé sí, kó o fi wẹ̀. Ó ní ohùn o. Ó ní gbólóhùn o. Tó o bá ti bu ọṣẹ yẹn sórí kànkàn, yà sí lẹ́ẹ̀mẹ́ta. Sọ pé igikígi òun ló ń jó tó ń di eérú. Igikígi ló ń jó tó ń di eérú. Atẹ́gùn kátẹ́gùn ní fẹ́ eérú lọ. Gbogbo àlákàlà tèmi lágbájá ọmọ lágbájá ńlá lénìí yìí, ó yá kó máa gbọ̀n dànù. Kátẹ́gùn máa fẹ́ dànù kúrò nínú ayé mi. Tó bá ti ń wẹ̀ náà máa pe gbólóhùn yẹn. Tó bá ti fi ọṣẹ yẹn àti kànkàn tó ti fi ń wẹ̀ ní bathroom yẹn, máa pe igikígi ló ń jó tó ń di eérú. Atẹ́gùn kátẹ́gùn ló ń fẹ́ atẹ́gùn kátẹ́gùn ló ń fẹ́ eérú lọ. Ó yá gbogbo ìran àlákàlà nínú ayé mi, àlá òdì, àlágbà, àláwo. Àlá tó lè fàdíwọ́ ìdènà sínú ayé mi. Àlá tó lè fa àìsàn, tó lè fa jákulẹ̀, tó lè fa kíníkan. Ó yá bí ṣe ń wẹ̀ yìí, kó máa jáde kúrò nínú ayé mi, kó máa bómi ṣàn lọ. Ó tán o. Sórí gbogbo ìdíwọ́ ìdènà tó fẹ́ máa fi dé ẹ lọ́nà, àbí nǹkan kan àìsàn kan ló fẹ́ gbé sínú ayé ẹ, gbogbo ẹ ti bá omi ṣàn lọ. Ẹ like, ẹ comment.